Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kaq vgo dòng taq nø mvrà shv̀r we Yesu angmè Mariò jà nvrø̀m bóy angni wa we mvshǿr tiqdòng svng dvtit tvlelv́m íe. Svngbv̀n dvcì shvngbe nvng Yesu mvdv̀m taq gv́lshì we angò jà nvrø̀m svng shvgùn shvring we íe. Mvrà shv̀r we angò nvrø̀m nø kàngpè Yesuò angmè bǿn lún we dvgùng nvng kàngpè Yesuí dvshà mvhøt lòng vhǿ mò we vrá shì yv́ng kèní zun lú ngì we rvt dvbùlv́m tvrà rì vhǿm yà ngà we íe. Yadang rì svng Luka dvbùshv̀ng mòngkà rì taq vrū yà ngà we svng gø yv́ng lúnshìe. Vrá mvme gǿ nøt taq dvda mò rì tánalv́m dvpvt gø Gvrayí rvcà ngò pè íe. Yapè rvtnø nà dòngnøt svng gø shv̀m mvcǿrí yaqò dø èyaqvtne a lòe wa nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 35 ciq rì taq angmè Mari nvng kàngpè Yesu dang vrū yà ngà we yv́ng lúnshìe. Inìgø Marií wekàrì svng mvcing yà ngò. Inìgø yadang rì shvngbe svng Mari ang mvcø̀n nvrø̀m dòng taq zv́ng yà ngà wa nø vrū yà ngà. Wedø Yesu svng angmè Marií kúm dvté yà ngà we angmè Mariò shv̀r we nøt mvcø̀n svng dvgùng shvri ngò we dang svng 17 angyá mvzuqnøng vdòng Zing John Herodesí pvng yà ngà nø AD 1805 nøng taq nø nvmbat shø̀m gø wa gø shvbín koqkvm pè Pius taqkèní dvrá shv̀ng mvcvt ráà we íe. AD 1915 nøng Fatima myuq taq Yesu angmè Mari vsvng rì mv́r taqø dvtánshì we vl yà ngì. Wedø í we nvmit gø̀mla rì nø Yesu angmè Mariò shv̀r we mvcø̀n nvrø̀m svng mònggv̀n vsvng rì taqkèní téwa shóngshì nø dvgùng shvring lúnlv́m svng washì ráì we gø íe. AD 1942 nøng October 31 ni taq 11 gø wa gø shvbín koqkvm pè Pius taqkèní mònggv̀n dø̀ng kaq shv̀r we Yesu angmè Mariò mvcø̀n nvrø̀m bóy angni svng vrìng yà ngà. AD 1944 nøng mèpvng kaq nø shvngø̀mré vdòng taq we bóy mè angni svng nøng vrv̀m wàlv́m dvkvm nø mvcvt ra we gø íe. Kà tashìnøng we nv̀mchv̀ng rì gø vrv̀m kaq svng